Nem bilong mi Mak Sisa. Mi kam long CPC. Mipela stap long skul Osom, as yu ken lukim sainbod na dispela. Mipela skul last year tem, year 1, kam nau year 2 na, you know, life situation em sa rais, we gutpela nogut. Yu mas akseptim, bikos em bai mekim yu laip bai balans. So nau term 3 long week 3, I think, or week 4. Long test table gen em mi withdraw due to school fee na dispela kain. But mi laik lusim wanpela encouragement bilong mi long yumi ol brothers em olsem, na sisters. Taim laip em failim yumi, no ken give up, bikos God em still em gat narapela plan long laip bilong yumi. Tenkyu ol brothers kam sanap wantaim mi long lusim mi long go, yes, yu ken lukim ol brothers. Ol gatim dispela hat na ol mekim dispela. Mi appreciatim ol na God tu em bai blesim wanem luksave ol mekim, brothers mekim. Tenkyu. Wantaim dispela God bai blesim yumi.